Dwi'n dal i grwydro ac erbyn hyn, dwi'n dop y sioe yn y shed ffwr a fflu. Does na'm ieir a hwyed lenni, ond mae yna lon lle o Colomenod. A dwi'n teimlo fel deryn yn eu canol nhw. A mae yna fil feddyg ma fyd. Doctor Aled Bradbourn. Ti'n o lew? Helo, siamai chi. Iawn, diolch yn fawr i ti. Wel, wyt ti yn brysur iawn, ma wyt ti'n fil feddyg. Ydw. Yn cadw llygad ar y cyfan ma. Ydw, so ni'n checo nhw mewn yn dod bore yma a dydd Sul. Bob un aderyn wedyn? O rhaid cael quick golwg ar bob un aderyn, neu'n siŵr bod nhw'n digon iach, achos dy'r clifyd yr adar sy'n rownd yn Haverford West a yn Lloegr. Neu'n siŵr bod ddim risg dy'r adar dy mewn â hwnna i ni. Be oedd y checks? Be oedd angen yn checio ar un i de? Just gweld bod nhw'n edrych yn iach, bod nhw'n llygad nhw'n bright mwy na dim, a wedyn bod nhw ddim yn trwbl a dod â heintio mewn i'r pobl arall sy'n dangos yma. Ie, yn hollol. Ac wyt ti'n vet i gychwyn, wyt ti'n stiwardio yma, ti'n cystadlu hefyd? Ydw, digon fysi. So ti'n gael amser a cymdeithasu fi os? Exactly, wel, bach ormod fyna. Ond na, mae 12 aderyn dy fi mewn heddi, so dim gymaint y waith, ond na, fi'n digon hapus dyn nhw, mae'n wedi gwneud eitha da, digon o gardiau coch. Yna gardiau coch, ond i ar fi'n dweud. Do. A mae hon yn dderyn go special i gychwyn. Ydy, cilog ifanc i hwn. Ie, fo. Helpio bobl. O, mae'n chwarae lan bach nawr. O, na ni. Oedd o'n dawel cynt. Oedd o'n dawel gynna. Na, ni. O'n i'n mynd i gynnig wneud, ond dwi hanner o'n. Na. So... Rai, beth sy'n gen i fan hyn, te? So, capuchin yw hwn. Dutch capuchin, so cilog ifanc yw e, blwyddyn diwetha. Right. A wedyn mae wedi bod yn siowod y fi dros y gia. A wedyn nawr mae wedi cael rhan cyntaf fe yn sioi y Royal Welsh. So, a mae wedi gwneud weddol dda i fi. Di hain ddim yn rasio? Dyw rhain ddim yn hedfa mas dy fi o gwbl. Trio cadw nhw'n wyn erbyn y shows. Eu hedfa nhw mas, bydd nhw'n dod nôl yn ffrwnt a deif nhw ddim mor easy yna. Mae cwbl o adar rasio da ni yma, a mae hwnna'n totally different different game. Different game. Na, so adar fancies dy fi i gyd. So be o'ch chi'n chwilio? Alla i ddal, Emilia? Ie, iawn. Dwi'n eisiau di hedfa'n ffwr, cofia? Chi'n hapus? Wy'n hapus, rhaid. Pe ydych chi'n chwilio amdan yn y deryn, wan te? So amser ni'n edrych ar yr adar, chi'n moyn handlo nhw'n neud bod siŵr bod y corff yn iawn. Right. Neis, a wedyn chi'n edrych ar y feathers wedyn i weld bod i ddim yn trwy'r molt. So chi'n gweld fyna mae'r pliennau bach yn llai. So mae'n molt o wedyn neud siŵr bod y cwt neis y lan a wedyn just condition ar y deryn yn general. So ti'n gallu agor aden hon te? Wel, dwi ofn gwasgu gormod. Na, cwmpo. Ne fi ddim yn cyrrig yn os. Iawn, da fi. Di gen ti? Edw, so ie, mae rhain yn bach yn fwy na'r adar bach nes da fi. Ond so wedyn mae pli just cael look ar y condition a wedyn mae'n bwysig edrych ar y cymffon, neu'n siŵr bod nhw'n neis y lan. A wedyn mae different scores. A wedyn mae breed-specific things hefyd, fel dyr y deryn hyn. Mae hwda, so ti'n mwyn hwnna eistedd neis y teid. Cynlliad o coch rownd y pen a gymaint. Ond mae'r different breeds dy different standards. Ie, rhywbeth i bawb. Y prif thing down yw cael y hwd neis na sy'n eistedd a bod e ddim yn dod gormod drosto. A cofio cael drws. Cofio cael drws. Neu fynd â lanast ar fes i sioe. Ie, chas fe'n yr ein trwy nos yna. Aled, diolch i ti am ddysgu fi chydig am Colomenod. Pleser. A pob lwc efo'r sioe.